Merhaba sevgili hanımlar, örgülü yerler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Şal'la karşınızdayım. Simli bir ip, şöyle gördüğünüz gibi ipimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 541 numara ipimizin renk numarası hanımlar. 541 numara. Tığım 4 numara 1.60 milim tığ kullanıyorum. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Daha önce size modeli anlattım. Şahane modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Bu modeli yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için pratik bir şekilde kol ve yaka kesimi nasıl yapabilirsiniz onu sizinle paylaşacağım hanımlar. Şöyle hanımlar modelimi ördüm. Eğer siz bu modelimin videosunu, kurulum videosunu izlemediyseniz linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz hanımlar. Bakın hanımlar, şimdi modelimi tamamladım. Zincir sırasındayım. Zincirlerimi ördüm buraya kadar. Burayı bir modeli kol altı yapacağım. Kol altı oyuntusunu. Onu sizinle paylaşacağım şimdi nasıl yaptığımı. Burada ben trabzan değil, trabzan yapmak istemiyorum hanımlar. Çünkü burada da trabzanlarımız yok. 1, 2, 3 zincir çekip şu boşluk var ya. Boşluğa batıyorum, sık iğne. Bir tane sık iğne. Şu trabzanımızın şöyle beline giriyoruz baştaki. 1, 2 tane sık iğne. Şu modelin arasındaki boşluğa batıyorum. Bir tane sık iğne. Trabzanımızın beline giriyoruz. 1, 2 tane sık iğne. Boşluğa batıyorum, bir tane sık iğne. Şöyle ikinciyi deneyeyim hanımlar. 1 veya 2, 1, 2 sık iğne. Bir tane şu boşluğa bir tane yapın hanımlar. 2 tane olunca şöyle boşluk oluşuyor. Trabzana 1, 2 boşluğa 1, 1, 2 boşluğa 1. Şöyle trabzanlarımızın tepesine tek tek batıyoruz. Sık iğne. Burada boşluk var, zincir var, içine batıyorum, sık iğne. Trabzanların tepesine sık iğne. Şu boşluğa batıyorum ve sık iğne. Bu bizim sağ kol altı olacak hanımlar. Sağ kol altı. Solu yaptığınız zaman zaten buradan başlayacaksınız. Bunu yapacaksınız. Sık iğnenizi yapıp buradan devam edeceksiniz. İpinizi koparmayacaksınız. Ben şimdi burada ipini koparacağım. Bu şekilde hanımlar. Ve arkadan devam edeceğim. Bu bütün modeller için geçerlidir hanımlar. İpimizi koparıp buradan arkadan şimdi devam edeceğim. Sıkılaştırma. Bakın şuraya batacağım. Şu zincir var ya tepesine. Şöyle ipimizi içinde yürütüp 3 tane zincir çekip buradakine devam ediyorum. Balık sırtımı, buradaki balık sırtımızı devam ediyoruz. Buraya bir balık sırtı, bir tane de modelimizi kol altı oyuntusunu yaptık hanımlar. Kol altında artık herhangi bir işlemimiz yok. Ve şimdi yakaya kadar örmeye devam edelim. Yakaya gelince beraber kesime başlayacağız hanımlar. Evet hanımlar, yakaya geldik. Şimdi burada yapmamız gereken 5 tane zincir çekip buraya trabzanlarımızı örmek. Ben 5 tane değil, bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve şöyle kenar modelimizi örüyoruz. Kesime başlamış oluyoruz hanımlar. Bakın. Bir, iki, üç zincir ve dönüyorum.
Arada bir zincir, 2 trabzan. Burada şimdi yine yapmamız gereken 5 zincir. 5 zincir değil. Şöyle bir bakalım, bir zincir çekip şuraya atıp yuvamızı yapacağız. Bir zincir çektim. 1 2 3 zincir. Şöyle yuvamızı yapacağız. 4 zincir çekip devam ediyorum. 1 2 3 4 5 ve normal bir şekilde örmeye devam ediyorum hanımlar. Şöyle göstereyim size. Bakın, kesimimizi yaptık. Şimdi gidip döneceğiz. Burada herhangi bir işlemimiz yok. Zaten burada bunu örüp geri döneceğiz. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, şöyle yakaya geldim. Model sırasındayız. Modelimizi ördük. Ben burada bakın 1 2 3 4 5 dilimdir. 1 2 3 dilim ördüm. Çünkü yakayı kesiyoruz. 5 tane yaparsam herhangi bir anlamı kalmaz. 3 dilimi yaptım. Bir zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. İpimi dolayıp şöyle, modelimiz zaten bir şu tarafı bir ters bir düz örüldüğü için evire çevire örülen bir model. Arada bir zincir, bir iki trabzan, zincirimin tepesine batıyorum, kenar trabzan örüyorum. 1 2 3 burada şöyle 3 zincir çekip 4 tane çektim. Trabzanımın tepesine battım. 1 2 trabzan, bir zincir, aynı yere batıyorum. 1 2 trabzan. Burada yapmamız gereken şöyle 5 tane zincir çekmek. Ben 5 tane değil, bir zincir çekiyorum hanımlar. Buradaki boşluğa batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, diğer boşluğa 1 2 3 4 5 zincir ve ara modellerimizi örüyoruz. Şimdi artık yakada bir işlemim kalmadı. Şimdilik hanımlar, bu sırada. Şimdi gelip burada yine dönüşümü alacağım. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, yaka kısmına geldim. Burada zaten şöyle bir tane yuvamız kalmış. 1 2 3 4 5 zincir çekip buradaki zaten buraya atmıyoruz. Buradaki yuvanın içine batıyorum. Şöyle sık iğne 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum ve kenar modelimizi örüyoruz hanımlar. Bu şekilde bir modelimiz bitmiş oluyor. Bir zincir arada, tekrar 2 trabzan. Bir 2 3 zincir ve dönüyorum. Kenar modelimizi yaptık. Şimdi bu ipimi doluyorum. Bakın, buraya atlıyorum. Bu aradaki şu ara modelimiz, balık sırtı var ya, onu örüyorum. Bu şekilde. Bir modelimiz bitmiş oluyor hanımlar. Beş zincir buraya değil, zaten diğerine batıyorum. Arada 4 zincir ve tekrar 5. Ve bu şekilde örmeye devam ediyorum yakaya gelene kadar hanımlar. Gidip buradan döneceğiz. Geleceğiz yakaya
beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, yaka kısmına geldik. Bakın yine 1 2 3 dilim yaptım. 3 dilim yapmamın sebebi, çünkü modelimiz gidip gelmeli olduğu için buradaki formu bir dahakine yakalamayacaktık ve modelimiz bu bitmiş olacaktı. Onun için burada şimdi 3 dilim yaptım ve şu ara modelimizi de şimdi bitiriyoruz. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın buraya batıyorum. Bir tane trabzan örüp burayı bitirmiş oluyorum. Buradaki formu yakalamak için, devamı gelmesi için bunu burada 3 tane yaptık. Yani yoksa şu arası olmasaydı zaten olacaktı. Bu ara olduğu için ara modelimizin formu bozulmasın diye aynı şekilde devam ettim. Yani alttaki kesimin aynısını da yine burada uyguladık. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Şimdi burada 1 2 zincir çekiyorum. 3 zincir. Buradaki boşluğa batıp sık iğne. Bakın buradaki ara modelimiz de bitmiş oluyor. Ve buradaki bütünlüğü sağlamış olduk. 1 2 3 4 zincir. 1 2 3 4 5 zincir ve devam ediyoruz. Şimdi tekrar örmeye devam ediyoruz. Gidip döneceğiz, yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz hanımlar. Evet hanımlar, yaka kısmına geldik. Şimdi burada 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Şuradaki boşluğa, yuvanın içine battım. Bir zincir çektim, ipimi doluyorum. Buradaki kenardaki trabzanımızı örüyoruz. 1 2 trabzan, bir zincir, tekrar 2 trabzan. Kenar trabzanımızı örüyoruz. 1 2 3 zincir. Bakın ikinci modelimiz de bitiyor. Artık kesimi yavaş yavaş bitireceğiz. Bunu bitirdikten sonra ara modelimizi de keseceğiz aynı şekilde ve kesimi bitirmiş olacağız. Buradaki ara model bir sonraki sırada. Şimdi ipimi doluyorum ve bakın şuraya batıyorum. Bakın burada yaptığımız işlemin aynısını. Ara modelimi örüyorum. Bir sonraki sırada ara modeli de bitirip artık kesimi bitirmiş olacağım. 5 zincir, 1 2 3 4 zincir, 1 2 3 4 5 zincir ve şimdi örmeye devam edelim hanımlar. Yine yakaya gelene kadar dönelim, gelip şöyle göstereyim size yakamı. Gidip dönelim, gelip beraber son kesimimizi de yapalım. Evet hanımlar, yine yakaya geldik. Bakın yakamızın güzelliğini, gerçekten çok güzel bir yaka ortaya çıktı. Şimdi ipimi doluyorum. Bakın 2 tane modelim kaldı. Ördüm modellerimi. İpimi doluyorum. Buradaki ara modelin tepesine batıyorum. Bir tane trabzan iğne. İpimi doluyorum ve diğer trabzanı yapıyorum. Diğer kenar modelimizin trabzanını yapıyoruz hanımlar. Çünkü artık kesimimiz bitmiş oluyor bu şekilde. Bir iki üç zincir ve dönüyorum. Bakın modelimizin ön yüzüne geldik. Bir zincir, aynı yere batıyorum.
Yani kesim bitince nasıl devam edeceksiniz onu sizinle paylaşmak istiyorum şu anda. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın bura zaten artık bitmiş oluyor. Bir trabzanımızı atlıyoruz ve normal bir şekilde modelimizi örmeye devam ediyoruz. 5 zincir araya batıyorum. Ve bu şekilde kesimimiz bitmiş oluyor hanımlar. Ben şimdi sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi yakamız bu şekilde çok daha güzel oldu. Siz isterseniz sizin için bir tane yeterliyse bir tane de model kesebilirsiniz. O artık modelin genişliğine, darlığına, omuzuna kadar istemenize bağlıdır hanımlar. Bu tabii ki yelek olmayacak. Bu model anlattığım parçada sizin için kol ve yaka kesmeyi anlattığım bir parçadır. Umarım anlatabilmişimdir. Şöyle daha yakından nasıl gösterebilirim onu. Kol altı da aynı şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.